Horkutuko Jiraniani Cpim Netani nukhungo buldozer by chopropmani kitingai or nanglaikha koksil samung tangshal horo topondas ni Jiraniani nukhungo shinianu gya themrangrok chopropkha themrangrok poila buldozer by shortni doka shabaika yagulo shortni mani baike nokni doka tailam sabai rikha ajorawo topondas nukhungo kerifano chukuchi umoni bini buma bufayung khoboi nukhungni borokrok tongmani nukhungni borokrokni kirima khama angai Jirik laikhe kharai thangka o themrangrok Jirania naimotangkhoni naimothangrok patimungno cheri naye choprop thani thepajaknai buldozer malkhungno romkha noknukhungni borokrok obonotiyei thungrungni boyarda hayake kubuni mungsa sukta tong srai khlaya khu tabuksak joratei